Kanjeng Nabi dia menuso. Menuso itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Rumah Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang Nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini kan urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak ana wong terlalu adil ora seneng. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kowe komentar yo pamane Gus Bak goblok. Aku yo ora seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lari nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ngene rungokno tenan. Sayyid Abbas niku rak paman kandunge Kanjeng Nabi. Paman kandunge Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandunge kan Abu Thalib termasuk sinten? Sayyid Abbas, Abai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar, Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Kenapa? Ditawan. Bareng ditawan ya ono sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Fatalah dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Nah, yes. Mana kadang-kadang kalau jenengan ngaji bar subuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur nak sering ngendikan pada subuh. Terus ketika Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngetikan, terus itu masyhur ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Sahabat-sahabat do nangis musulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian itu berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya yang masyhur Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure Abai, berarti napa carane? Bule nek cara Arab ammah, dulure bapak niku. Ammah ya, dulure bapak. Nak lanang kan nak wedok ammah, nak dulur ibu kan kholah ya. Dulur kok Abai, Sofiyah itu dulur king Abai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuh tidak. Jadi dulur Abai sing itu namanya sinten? Ammah jenenge sinten? Sofiyah. Jadi Nabi dia kada apa bule apa bude pokoke nah cara Arab apa beda kan. Nah dulur ke bapak ammah, nak kau ibumu kholah. Ini ditimbali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'a. La uhni angki minallahi syai'a. Fatimah kowe yang ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni angki minallahi syai'a. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa. Nah. Oke, sebagai Nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi terus ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye-piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang kayak Khawarij itu ana keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh, keluarga ini kiai kok kayak an. Misalnya Gus Beling, ana putune kiai kok Beling. Oh, mana ada kiai, nabi dia anak kan. Orang mau dikuning syariat kajian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Mana kalau suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune. Wong hormat Mbah Arwani sak keluargane. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan rahim. Ini penting kalau terang. Karena ya Nabi itu punya sifat. Sampai Nabi kadang ngendikan kan. Akhibul Arab li salasin. Mereka li ani Arab gue kudu kadang seneng wong Arab. Ini mana aku itu wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang lebih kok. Wong Arab itu sayur. Wailun lil Arab wong Arab usial tenan. Wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansor semangat gedeng Mekah. Gue juga gedeng Mekah. Pipiku kaumku. Tapi nak seneng ora oke sembusir aku gitu. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata. Dua sisi ini sama-sama. Gue ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, ya gedeng mereka kafir. Gue pas lahir Nabi tidak manitiani. Gue apa urun, apa nyumbang, si nyumbang siapa? Gak ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibargo wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya Abbas wong Ansor urung ono ning kono. Wong Ansor melok-melok ora wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu gede. Zaman kula mondok ra di dulu sing ngurusi bapak kula, mungkin paman-paman kula, tangga-tangga kula. Kene ketemu gede. Wong nakalan sing alim melok ngrasakno, pas bodho mong. Wis ngono kabeh. Kowe kudu sadar sisi-sisi ngene. Kowe ketemu wong alim, ketemu gede. Karek ngrasakno ilmune. Zaman mondok mesti keluargane. Yang ini tak warai ya, wong iku kudu sabar itu macam-macam, termasuk sabar ala adal khalqi. Komentar wong sing elek kudu mbok sabari, termasuk kanthi Nabi niku. Nabi ku nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim, itu senengane mau ngapalo hadis-hadis yang sepihak, misalnya fa wallahu saraqat Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadah. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis itu dia dalam ini. Hadis itu ketika Nabi dengan posisi nubuwah, memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Sayyid Muhammad, termasuk Habib bin Semit, semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau saraqat Fatimatu walau huna listikhalatul wuku walan tako adalik. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walan tasriqo Fatimah itu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, ya, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri lau saraqat Fatimah itu tetap kita komentar di sarahnya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah. Ya ada apa? Ada gelombang. Oh cokok terus mentang-mentang hadis sahih. Ya, anak putunya Nabilah nak ini berarti kira dia mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ra elek. Kaya kowe aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata yang uripe ra barokah, mulane ada wong saleh leren perkara niku. Saleh lek iso maca mungkin anak wong biasa kecangkemane anak kiai ora iso maca kitab. Sanggung ngono anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim ora dadi kiai. Sing mari ra alim yo cangkemmu ngene iku. Akhire malah ra barokah ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran oleh akal bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangir ashiratakal akrobin. Sama misalnya bahas sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Lu air mubalek ae wong terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor 2 tahu nomor 1 ku keluarga. Wah, adat mubalek nang ngamuk anake. Wong jopo ngregani aku kowe ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek diundang wong jopo tenanan diundang anak rapati. Tenanan. Kalau diundang wong jopo oke servisnya anak. Ya mulai anak kan sabar piye ora untuk sangu. Ora wong jopo. Lakukan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Kaola wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan wong pengalim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Anak sahabat sampai keluarga kita hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane yo demono. Lah kuwi ku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu tahu utang duitmu, sing golek mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kula di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak, dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab mungkin ada 1 kotak yang dijual untuk saya. Padahal 1 kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6, tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6 warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Enggak, jawab saja. Ngambil kan? Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat misalnya Mbah Mun, senajan contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam, tapi bukan beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemenang nak riyen nyun sewu kula niku duwe keluarga ge misanan minduan, kadang anak iku alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya asete iku mau 1 miliar, sing mondok Mekah ana dhuwit saiki mondok Mekah ndak 1 juta misalnya. Wong desa-desa kadang di sawah pitung kedok niku rungokno tenan sing anake sing alim di pondone Mekah didolo sawah 4 kedok. Berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sudah untuk separuh, dintek nunggu kuliah ilmu di Mekah, mulai untuk jatah warisan massal. Meskipun omongannya paling didengar. Misalnya dulur-dulurnya nyambil, dia ini karek mangan. Dulur-dulurnya melok masak, dia ini karek mangan. Lalu ini kadang mau ita, jadi oleh. Oleh kalau itu hormat dulur-dulur kulo. Padahal kula niku zaman itu rapat dengan tekno dunya, sampean malah ngentekno dunya ora ono ilmu niku wajib apik malah. Nah, ini yang dilakukan Nabi. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi lah sering nyeritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syekh Bimina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi, ketemu gede kok ini ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok, aku ora melo-melo. Sing kangelan nak keluarga. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gede ngarep teman-teman jare Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Kuwi kudu ono sisi senenge yo arep itu li ani. Arep yo aku di sisi apik ki wong.
Meskipun kadang kita gede wong Arab karena wong Arab ya punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyakarta, biar aku ngaji ku ning Yogyakarta. Sebagian ilmu ku menyebar ning Yogyakarta. Tapi aku rapati hormat teman-teman sampai ruhin misalnya sing larakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyakarta misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal omongan dhewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Itu yang dimaksud kanjeng Nabi. Uang itu kondelok lego Nabi itu tadi ada Nabi sebagai Nabi, ada Nabi sebagai manusia, ada Nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ikrar kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir ashiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois nggak prioritasnya keluarga deh. Ya keliru malah misalnya ke Nabi range kayak prioritas keluarga malah aneh. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut, bareng ketemu Ruhin Sayyid Abbas podo, Sayyid Abbas orang hormat, Ruhin rahmat. Wah mana janggal, iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah janggal, terus bener ngono iku, paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong, terus ketemu putune Ruhin di bar, sing bener ngono iku. Malah misalnya kok terus kenuntut, Nabi itu milik publik, kudu podo. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak-anak Ruhin di baro, anak-anak Masri di baro, kan podo. Malah aneh Nabi kok orang yang nyontoni mbek putu sayang. Paham? Mulane takut jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon podo antarane putune dekne mbek putune. Ya ora iso Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain mbek bapak dipadan. Ya malah lucu. Sing bener ya harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwane sinten Rasul. Ya kalau penting tak terang lho tak niku kuat aliran sing macam-macam Masya Allah na'udzubillah min dzalik. Dan itu kuat mubalek sing aliran sing ekstrim-ekstrim. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono piye aku. Ndok goblok kondi. Mungkin goblok kepen ngilangi kok malah di rumah. Di rumah disebar. Kita ya Allah, Gusti niki zaman akhir wong nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang mergo ilmu ngeten iki mulai longko, ilmu ngeten mulai longko. Makane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula mbek suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiran gue sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok popo. Ketemu suga, barang ketemu suga, mbek kula misalnya hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin-dingin aja ya, semua syukur mbek pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita nggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku mbek melarat barang kan sakit teman-teman ora iso melarat mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Wis biasa wae. Lah kok sing suga ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami tembak 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, cara wong karek melok. Nah sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi, sausi tadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir, sopo Abu Lahab. Ketika Nabi nyon sewu murohek macam-macam, sing rumah ya Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamane Nabi. Sing ngira-ngira Nabi kawin, apa kowe melok lamaran, sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Oh Ansar tak ketemu gede. Kayak gue ketemu aku ini, aku yang ngalim manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok nih sarang, aku zaman rabi, gue turun. Podo aku lah misalnya kesuka rapro manfaat aku berlebihan zaman gue melarat. Dalam tegalin tuamu, aku melok-melok. Nanti itu biasa wae, lalu gua merasa berlebihan itu biasa wae. Lalu jadi ngomong waras, kenapa? Mereka belok sekian sisi.
Karena kalau Jairi Al-Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa angfir ashiratakal akrobin. Muhammad prioritas dakwahmu yang keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas ya anak bojoku. Piye-piye kula kena khitab ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas kan. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaat mu sitok. Milih go Hasan apa Ruhin, ya tetap tak jawab Hasan aneh-aneh. Mungkin kok tak jawab. Umat be anakku padha ya ora ono niku. Ya mesti Hasan aku sih nonton mawon. Tak kritik itu terus jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang lo sampai ngerti. Mulane Nabi Musa apa ketemu pangeran si dijak ya bojone. Ngono keluarga. Ora kok pepeh podo. Ayo matku ketemu pangeran bareng-bareng. Orang dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki iku kuat. Sama nanduk TV aliran sing macam-macam, masya Allah, ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mendelok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi itu memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak ceritani ben roh sampeyan. Abdul bin Ubay yang munafik apa wong elek apa wong apik? Wong apik. Bon ya. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane ku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Wah aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah yang jenengan pakai. Pakaian yang sering melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking azab. Jadi Nabi iya, piye kira. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngarang untuk jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay kok. Sahabat yo karepe gremeng piye. Wong zaman itu musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan ya hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia pengen nak bapak ini Jogja, aku yang ngurmati Ruhin. Mbak ana pembisik, aku yang ngerusak ya roh. Muka ana pembisik ini ana. Nah, ini perlu kolator. Jadi Nabi ora iso gak hormat. Nang Quran ketika Nabi Musa bawa risalah dakwah, falamma qada Musa lajala wasara bi ahlihi, tetap ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kolator. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, yang harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluargane. Merasa ilmu sing diwaris ke kiai ini sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Tidak boleh seperti itu. Biar kayak ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya kiai ning kono ning kowe itu ketemu gede. Ketika kiai mondok berproses yang berjasa itu keluarga. Misalnya kiai ngentekno donyane keluargane. Muka ada kan, memang tak contoh nang kula duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados kenane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang lu yang ngentekno. Tapi dengan itu rantai, ini cerita bahasa gampangnya orang arah dunia ini pengen rantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kalau ngomong tentang Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti takjak soal Nabi karena kamu lelaki tak soal kanjeng. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jadi kanjeng Nabi. Abu Thalib punya sayang aku tentang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama di hormat kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan aku melok nang motornya mergo. Abu Thalib ku nak nyayang Nabi ngalah-ngalahi. Nabi Sayyidina Ali sing kecil-kecil kan kemarin. Ada jalan kata Nabi kecil langsung. Misalnya terus kowe di hormat Abu Thalib. Cara bahasa kasar dipokak jatah Sayyidina Ali jawab. Kamu mikir tuh, Pak. Nak terang detail ni langsung paham. Ini tu Pak. Awak jadi bisa terang detail. Tapi nak terang dengan itu orang mudeng mangkok ngomong. Jadi aku rasa senang terang dengan jelimet kan. Tapi potongan ini kita terang jelimet paham kan? Dua mu. Lagi kan tidak musuh yang polisi dengan. Lalu kan Nabi foto, cara dohir itu tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir, tidak dunia ini mereka bila-bila nih. Mulai kan Nabi itu selayang be Sayyidah Aisyah, selayang be keluarganya. Keluarganya Abu Bakar kabel tahu didengani Nabi, Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, bahwa dulur-dulur Aisyah, Asma. Asma ini dulur Aisyah Mbak Yu tapi senior ketika Nabi hijrah itu disangoni Asma. Abu Bakar wis nang perjalanan dadi sing njupukno Mas Abu Bakar simpenan sinten Asma. Sing bodoni bae Asma. Ning bodoni apik mergo Abi Kuhafah, Abi Bakar kan bin Abi Kuhafah. Niku andiyen wong kula nak nyimpen emas kandeng apa kantong apa? Kisik karo kene kantong. Bapake Abu Bakar ku to, amen senengane nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. "Iya, tapi duwe jogo kabeh." "Mboten tesih." Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekel tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sing istihad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma ini tuh nyangoni, jadi wong lanang Abu Bakar itu sak pinter-pintere tembung lanang itu kadang orang mikir wong lanang. Piye wong wadon orang go pakanan orang padang pasir, orang restoran di sini, gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ra iso. Asma gue bekang makanan, wah ki, kebingungan dah koi. Terus Abu Bakar ngendikan, halal tini tokaki, faja'al tahu syik, faja'al tihi syik kaya. Mbok iku lho sabukmu lho nduk dicopok disuwek sret dadi loro sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi sing sitok tinggo Asma lan darani Asma dzatin nitok ana sing muni dzatin nitokan kayak apa apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora apa-apane Asma ora apa-apane sinten sehingga Asma ketika dia anak Abdullah bin Zubair dipangku be Nabi sampai mulia ning Nabi. Wah Nabi hormat pol Asma suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor betonto numpak unta. Asma niku nyon saya cara zahir tiange melarat mergi wau dunyane Abu Bakar entek go perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bar langsung nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak trimo Nabi hormat ngono nek Asma terus Nabi menangno masalah ngene sinten? Asma.
Kalau kalau suwon kemana nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Ini lah nara cocok ya meneng. Panjang wong ya cocok bareng. Nara kira cocok, tapi kelakuan yang lah keluargamu kelakuan apa luwe ngono. Pulang anak kiai saya nak idil anak amu luwe sak. Wong kok tok. Itu lah niki pelajaran iki nara cocok ya meneng. Kenapa? Karena soal alasan bilik lah keluargamu apa gak? Malah super, malah sak keluarga. Cara ada apa lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor seakan-akan orang keluarga Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa ape ana napa nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjid. Iku masyhur ning tarik. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mak men tawaf. Men tawaf, ngerti takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora anak Said Abdul iku Aminah ngandut apa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa? Sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh. Nah, Abdul Muthalib pertama dikandani Nabi lahir pas tau kok ana men tawaf ngenteni putu. Lah kok kowe lemo sing salah pede putu kan zaman malah golek wae. Jawa iku kacau. Nek pede putu ora terus salat hajat apa ben putune salat men golek wae. Malah kadang golek utangan barang mulan ora barokah. Mujek ning kambingan wis dilatih utang. Mergo bapake utang kondo alasane kalpe kelahiran gak duwe duwe. Engko bae golek-golek ya pego kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis dilatih utang. Lan tuwa kepinter utang. Ora oleh ngono, paham ya? Boten ana mos kandhani wong tuwa. Enggak. Ya sing duwe anak bojo-bojo hamil itu geman utang ngedol bayi, paham ya? Bukan gak ada loh. Mereka kan mandi, cara tonggo kan ramen tolo berdiutangi demi apa? Kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, apa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Yang hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Islam malah kita itu bangga. Mereka anggar seneng Nabi, ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Jadi untuk hak syafaatnya Nabi kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dua nana senyoal. Muni Nabi Sayyidina ora oleh, hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin nang undang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudara di tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge wis dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, biasa lah. Tapi dia rasa gedeng ngono-ngono iku kadang kowe lah ora muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo wong enolah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita wis biasa, kadang wong ana berlebihan. Wong ora muni Sayyidina jenenge gak sopan, kowe ora usah muni ngono. Kowe lah di kalimat-kalimat sing mesti ora muni Sayyidina ya kaya wong namanya syahadat. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, terus gue nikah, terus gue darah nikah, sopan menyebut Nabi langsung. Kita ini kan dia mulai belum jadi orang alim, benar takdir untuk benar. Kita yang fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya, misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja, pas mau tahiyat aja, ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo tahiyat terus assalamualaikum. Ibadillah sallallahu jawab asyhadu alla la ilaha illallah terus
Mustafa jadi khusyuk lam langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini sayyidana saya. Bocangkan kalau apa sih? Ya kalau juga itu khusyuk. Nak melakukan itu berdek kayak sopan-sopan itu kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu harus sampai lebih hati biasa. Aku sering ketemu tiang no. Bapak akan ada hadis latu sayyiduni. Kau roh hadis ini roh dulu. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak bapak enggak saya teruskan. Nah, ini, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sehingga kita ada bilang. Ya kayak tadi misalnya syahadat. Ya mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa. Kayak aku ya kadang nang takok ya. Aji wis apa Gus Mbak? Ruhin. Tapi nek sing takok kok mati dene, oh Mbak Kiai soleh. Pak Ruhin. Itu kan ora pantes. Masa aku ketemu anak Ruhin? Karena bapakmu kan ya ora. Mesti tak sebut apike. Makanya ngendikan Imam Ghazali wong itu ngaji bitanawu'il ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak karena sekian variasi itu sama-sama nyata. Kadang Nabi tanda-tanda ini ngundang nganggo adat Arab itu misalnya kayak pulau ya dakai tasbihah, dakai Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abul Qasim. Sapa sing ngrangane, sapa sing biasa maca hadis sahih. Biasa enggak sahabat nimbali Nabi ya Abul Qasim. Mergo piye Nabi ini di sisi keluarga bapak Qasim. Mereka kadang sahabat yang meninggal Nabi ya Abul Qasim. Kalau misalnya kalau sebenarnya diputu, ya bang dan Gus baiki, ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal Husain. Nabi kadang punya sisi, karena banyak bayi Sayyid Husain orang baru kan. Nah coba marhaban yang Nurul ini marhaban jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut jadal apa Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi orang khusyuk-khusyuk kepingin Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke memang Nabi Rasulullah tapi sahabat itu biasa nih balik ya Abul Qasim ya Jadal Husain. Jadi orang ngaji ben roh. Coba mau tibaan bengak-bengok tapi raro. Ya tapi apa ini tibaan bengak-bengok di masyarakat atau tibaan malah ngaram-ngaram malah karu-karuan. Itu biasa malah kata sekolah lah biasa. Kalau cara beda ya iso ngaji mah ya biasa. Gue sing ayo pas-pasan pah-pah ngeramein itu. Kene semua kitab sak botol-botol biasa, kalau mau kitab terjemah ngeramein dulu. Jadi uang itu kados. Ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau nih ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat saking napa piye-piye kalau niku duwe ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kena maca hadis lah sering maca Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang yang sangat mencintai Nabi nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah, nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan dari tadi kata manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim, sehingga kita manggil ya Abul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik dosa kayak analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi bales jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kayak kowe ditonggo kadang rapati salat. Tapi anak pas kelahiran sing milih sepeda motor tanggamu sing rapati salat. Sing amen itikaf ning masjid ra iso disilang ke sepeda motor digo ning masjid. Lah gue ya tentu tetap terima kasih be sing nilai piye-piye sing nilai. Senajan ora rapati saleh. Lah mbek sing masjid yo hormat wong saleh, tapi kowe tetep tapi sing ra nilai. Paham? Ngono kok ora ora. Ajane nang nang isin lho, tapi agak diterang nang blimet ngono ya.
gak paham-paham.